«Миян геройяс» проектӧн тӧдмӧдісны кулӧмдінса войтырӧс. Том йӧзлы петкӧдлісны Владимир Носовлы сиӧм фильм. Боевӧй офицер веніс уна сьӧкыд командировка. Та вӧсна медводдзаяс лыдын пырӧдчис спецоперацияӧ. Погибнитіс орчча рота мездігӧн. Повтӧмлунысь сылы сетісны Россияса Геройлысь ним. Фильм, если честно, смотрела на одном дыхании. Просто столько эмоций. Для меня, как для сестры военнослужащего, это просто... Я сейчас сама заплачу. Честно, сидела, и я просто рыдала. Просто мне так... Вот эти все эмоции, вся вот эта вот специальная военная операция, эти ребята, эти подвиги этих героев, вот для меня, если честно, это каждый из них герой, несмотря на то, что вывел он роту, либо там сделал какое-то еще там задание, да, получилось у него, не получилось, они герои, потому что они там сейчас находятся, потому что они сегодня, сейчас нас защищают, отдавая свои жизни, и поэтому очень большое спасибо вам за фильм. Бӧрас видзӧдысьяс тӧдмалісны, кыдзи тайӧ фильмсӧ дасьтісны. Гӧсьтъясӧн вӧліны спецоперацияӧ пырӧдчысь Александр Нестеров да Даниил Законов. Найӧ висьталісны асланыс служба йылысь. Некымын тӧлысьӧн «Юрган» петкӧдлас Комиын чужлӧм геройяс йылысь фильмъяс быд муниципалитетын. Помӧсдінын вӧлі витӧд нин аддзысьлӧм. Паськыдджыка та йылысь висьталам «Детали недели» уджтасын.